Halo teman-teman, kali ini saya akan membuat Play-Doh bersama adik saya. Jadi bahan pertama yang harus dipersiapkan adalah garam, yang kedua tepung terigu, yang ketiga pewarna makanan, dan yang keempat minyak. Cara pertama adalah alatnya juga boleh pakai baskom atau mangkok gitu ya, dan juga harus ada sendok gitu ya. Jadi cara yang pertama, kalian bisa taruh garamnya 10 sendok ya, terus dikasih air panas, terus diaduk-aduk sampai rata. Setelah diaduk rata ini ya, dikasih minyak 2 sendok makan, lalu dikasih pewarna secukupnya. Setelah itu, nah ini masih dikasih pewarna ya, harus sampai menyampur ya guys. Setelah itu diberi tepung terigu, lalu diaduk-aduk lagi. Di sini aku ngaduk-ngaduknya pakai tangan ya, biar lebih enak gitu. Nah setelah itu kan nanti udah jadi tinggal kalian bentuk deh. Ini adik saya membentuk rumah. Saya pause ya biar durasinya tidak terlalu lama. Nah ini gambarnya sudah jadi. Terima kasih.